Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Joysing Doloi Auditorium Hall along kedamtang kep asatlang ke-undun atum aphan karchupon ajaimek kepamanpon. Jakhong poni phai hini arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along Gorkha students atum chepaterpiponsi kep asatlang ke-undun atum aphan kemesen karchupon ajaimek pemanpon. Labangso along alohi aman pen chophapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chophaponsi chetongdun pen kemesen alamthe jaiponsi kep asatlang ke-undun atum aphan sitame karchu pedoponsi mesen ajaimek pemanponlo. Labangso along non kevangji Gorkha students ahamphang asong atum aphan cherap chetodunbomji lapen kacharli anat ansose kapaprangdun thekji aphan ahirjume pedoponlonang pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. All Assam Gorkha Student Union, Karbi Anglong District Committee তেখেতসকলে higher secondary আৰু matric pass কৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে ফেলিচিটেট মানে আদৰণি জনাইছে, চাৰ্টিফিকেট তেওঁলোকক দিয়া হৈছে। সেই সভাত মই আনিছোঁ, মই আহিছোঁ। আৰু এই কাৰ্যসূচীত টোটেল তেওঁলোকে ডিষ্টিংশ্যন ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ গোৰ্খা ষ্টুডেণ্টবিলাকে ডিষ্টিংশ্যন পাইছে 21 আৰু লগতে first division পাইছে 81। টোটেল তেওঁলোকে 400 প্লাছ তেওঁলোকে গোৰ্খা ষ্টুডেণ্টে এবাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা তেওঁলোকৰ পাছ কৰা হৈছে। গতিকে তেওঁলোকে যিটো ডিমাণ্ড কৰিছে মেমৰেণ্ডাম আকাৰে, তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, আছাম গোৰ্খা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ কাৰ্যালয় লাগে বুলি কৈছে। সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো পুঁজি, এই পুঁজিৰ পৰা আমি SOPD পুঁজি জৰিয়তে আমি এবাৰ অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম। আমি এবছৰৰ ভিতৰত তেওঁলোকৰ সেই আপত্তিটো আমি পূৰণ কৰিম। এবাৰ কাৰ্বি আংলং আপোনালোকে চাওক, মেট্ৰিক পাছ, মেট্ৰিকৰ পাৰ্চেণ্টেজ কামৰূপ আছে 71%, আমি কাৰ্বি আংলঙত 74% প্লাছ আমি পাইছোঁ। মানে কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া স্থায়ী শান্তি হৈছে আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হৈছে, স্থায়ী শান্তি হোৱাৰ লগে লগে শিক্ষা ক্ষেত্ৰতো এতিয়া আগবাঢ়ি গৈ আছে। আমি কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত B.Ed college পৰা আৰম্ভ কৰি, গভৰ্ণমেণ্ট ল' কলেজ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই গোটেইখিনি কামৰ আমি এই বছৰৰ ভিতৰতে আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰি আছোঁ। এতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট ল' কলেজ আৰু B.Ed college আৰু ডাইট কলেজ, এই গোটেইখিনি আমি এই বছৰৰ ভিতৰত উদ্বোধন কৰিলে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে ইয়াত পঢ়িব কাৰণে সুবিধা পাব। তাৰ লগে লগে ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী আহি ইয়াত এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আৰু ভেটেৰিনেৰী কলেজ আৰু গভৰ্ণমেণ্ট ডিগ্ৰী কলেজৰ ইয়াত এই আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। সেই কামবিলাকৰ এতিয়া প্ৰচেছ হৈ আছে। এই government agriculture college হ'ব, government veterinary college হ'ব, গতিকে ইয়াত ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াত পঢ়াৰ সুবিধা পাব। কাৰ্বি আংলঙৰ এডুকেশ্যনৰ কালচাৰে এতিয়া লাহে লাহে এতিয়া আগবাঢ়ি গৈ আছে। Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar, lakha kethom Dilaujan Sarthe Phangcho polling station angkang Sar-et Hanse arong amekar Doyang Kro lapen Urmika Ingtipi asopo Klarching Honkro keso kacholonglok ajok keso kachelangji aphan api apo atum pen kerap kachohang. Isi ningduk meme alam kejui parongro arta ahutsi amek along keso cholonglok ajok kaiketa keso kachorot pen kachiru hangkong mate ahut pen chardak charbu ason ta nangdolo. Anparta lo kecharli anat sitame panungdun kuk ason lapen ovemar atum along sitame juidunji ninghang pusitame dun un-edetlo. Amek kachorotpik ajok kathe-ang kelang un-edet pen kaiketa hem arlosi mekri meklang pensi chechak nanglunlo pusi nangpachinidun. Lasi keso chelang nangji an sitame chelang-etlo, akhi adat anta chepadoi-etlo lapen Diphu, Jorhat anparta tebok terai keso chelangdam-et ta keme angthek kavedet ajok angtan mate Nepal si refer nangpilo. Lasi kedukdet ahemtun kesodet atum pen local MAC, MLA, CEM lapen MP anparta ning keme kethe kiding abangphu bangphi atum aphan prapjin pen nangrapvek tha pusi kachiningri pedopon. Bokajan pen Sarko Rubey, Karbi Anglong News. Umkhirni Mirjenglangso arat thurpak pen mena arong arlo along tovar kacheselampon. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng polling station arlo Umkhirmi Mirjenglangso arong along rat thurpaksi mena arong along tovar kaselam asai kedengpon. Labangso atovar keklempon nangkok ke bol mate pumbong long pathu aklam along hem konglong mate gari kapadam pavang longledetji aphan pura rat thurpak pen akaprek atovar sitame selamponlo lapen puthot rong arlo along mei meeting chingvai chingsai lapen mei ledo pusitame arni ar-e pen jok nangji pura sorkar aphan chekilok lera mena mena atangka pen hem sitame mesen kesangji aphan selamponlo. Maharashtra along menmen hem konglong me kechodet pen ajok penang an atum apran kedam nang. Maharashtra arlo Nagpur rongsopi pen Pune an kacheleng private sleeper coach abus Samruddhi Expressway atovarpi kachelengbom ahut Sindhe Draja adung Pimpalkhuta arong along chingkoi kramlo. Bus kachingkoi pen me kechodet ajok bang 25 amonit atum ke akereng me chopondetlo pusi police atum pen pangdakpon. Bhomti adap porphai 1 ra achitim apor bus kachingkoi sitame labangso abus menmen kachingkoi pen abus me kechopondet ke isi manghumeme pusi huladak arat atum chethanpon. Sitame bus me kechopondet ajok bang 25 atum adim along pen amat apran damnang-etlo. Laso ahoni kephopon along do-an alam sitame raikom saikhi atum chepari dengponlo.